The door we try to open is the most important door. ประตูที่เรากำลังพยายามจะเปิดเนี่ยเป็นประตูที่สำคัญที่สุด It's the door of liberation, the door of freedom, the door of life. เป็นประตูแห่งการหลุดพ้นเป็นประตูแห่งชีวิต Without this door opening, we will be always transmigrating in the suffering world of illusion. ถ้าสมมติว่าประตูนี้ไม่เปิดออกเนี่ยนะเราก็จะวนเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในความทุกข์ยากตลอดไป It is very easy to know heaven and nirvana as long as we have this important door opened. เป็นการง่ายที่เราจะรู้จักสวรรค์หรือว่านิพพานตราบใดที่ประตูนี้เปิดออก Otherwise, liberation or nirvana or heaven, it is just a kind of fairy tale for us, and we would never dream that we can achieve or get to know heaven. มิฉะนั้นแล้วเนี่ยการหลุดพ้นก็ดีนิพพานก็ดีหรือว่าสวรรค์ก็ดีจะเป็นเสมือนเป็นเพียงความฝันของเราซึ่งเราไม่มีทางเหมือนกับไม่มีทางที่จะไปถึงได้แล้วก็ไม่มีวันที่จะก้าวไปถึง Many religions and different practitioners since ancient times have called this door by different names. ในสมัยโบราณเนี่ยนะฮะศาสนาต่างๆเนี่ยเรียกประตูนี้ด้วยชื่อต่างๆกัน Some people call it the third eye, some people call it the heavenly eye, some people call it the Buddha's eye, some people call it the door without door, some people call it the wisdom eye, etc., etc. บางคนเนี่ยก็เรียกว่าตาที่สามบางคนก็เรียกว่าตาแห่งสวรรค์ตาแห่งพุทธะหรือว่าประตูซึ่งไม่มีประตูนะฮะหรือว่าเป็นตาแห่งปัญญาก็ได้ But it's only one, and every one of us possesses this ability to open this door and to step into the worlds beyond in order to understand something that is above the illusionary existence of this world, something that is above mundane knowledge. แต่จริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ยเป็นประตูเดียวกันทั้งสิ้นนะฮะถ้าสมมติว่าเราสามารถเปิดประตูนี้ออกได้เราก็จะสามารถก้าวผ่านไปและสามารถไปถึงระดับชั้นที่สูงกว่าเป็นบรรยากาศหรือเป็นสถานที่ซึ่งเหนือกว่าภาพหลอนที่มีอยู่ในโลกนี้ Since time immemorial, different people from different countries, backgrounds, races, creeds, and religions have tried to open this door to get to know the eye of wisdom. จากประวัติศาสตร์ที่เราสามารถจำได้เนี่ยจะพบว่าชนชาติต่างๆศาสนาต่างๆเชื้อชาติต่างๆเนี่ยพยายามที่จะเปิดประตูนี้ให้ได้เพื่อที่จะค้นพบสิ่งที่เขาต้องการ And in order to find this door, many people have sacrificed their lives, their comfort, their luxury style, and even their family loving relationships such as father, mother, husband, wife, children, friends, in order to try to go to some places which are supposed to have an enlightened master or an enlightened friend in order to guide them. หลายๆคนเนี่ยหลังจากที่พยายามจะผ่านประตูนี้ออกไปหรือว่าค้นพบสิ่งนี้เนี่ยนะฮะจำเป็นจะต้องสละแล้วก็มีความทุกข์ยากต่างๆมากมายหลายๆคนเนี่ยจะต้องสละครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเพื่อนหรือแม้กระทั่งสละความรักเพื่อที่จะไปยังสถานที่ซึ่งมีพระอาจารย์หรือมหาอาจารย์ที่ยิ่งใหญ่ซึ่งคนเหล่านั้นเนี่ยสามารถที่จะนำเราได้ Because these people know that without this door being opened, without the knowledge of wisdom, they will forever suffer. Doesn't matter how rich they are, how many comforts they have, or how high their position in society. เพราะคนเหล่านี้รู้ว่าถ้าหากประตูนี้ไม่ได้เปิดแล้วเนี่ยเขาก็จะเวียนว่ายอยู่ในความทุกข์ทรมานอันนี้เรื่อยไปไม่ว่าเขาจะมีตำแหน่งสูงส่งสักแค่ไหนมีเงินทองสักแค่ไหนมีชื่อเสียงสักแค่ไหน Such as
Prince Siddhartha, before he became the Buddha, he also had to forsake all his pleasures, his position as the future king, and his lovely wife and son, in order to become a monk, so that he could be free to pursue his spiritual knowledge. ก็เหมือนกับเจ้าชายสิทธัตถะนะฮะทั้งที่ท่านเนี่ยเป็นเจ้าชายแล้วก็พร้อมที่จะเป็นกษัตริย์ในอนาคตท่านก็สละความเป็นกษัตริย์หรือว่าความเป็นกษัตริย์ความเป็นเจ้าชายหรือกษัตริย์ในอนาคตนี้สละครอบครัวสละภรรยาสละลูกอันเป็นที่รักเพื่อที่จะมุ่งหวังไปได้รับความรู้อันนี้ And even after he had become enlightened, he even told his son to also come to pursue spiritual practice instead of staying in the world to become the king. และหลังจากที่ท่านได้พบการรู้แจ้งแล้วเนี่ยนะฮะท่านก็ยังได้สั่งสอนลูกของท่านให้ติดตามหนทางอันสูงส่งนี้มากกว่าที่จะมากลายเป็นกษัตริย์ And many more important persons in history have done likewise and have attained the ultimate wisdom. คนหลายๆคนในอดีตเนี่ยนะฮะก็ได้ปฏิบัติอย่างเดียวกันแล้วก็ได้มาถึงจุดสูงสุดอันนี้ Many thousands of people die every day in the world without knowing where they are going in advance and without having any control over their destination at the time of transit from this world to the next. คนเป็นพันๆคนเนี่ยตายไปโดยที่เขาไม่รู้ว่าเขาเนี่ยกำลังจะไปไหนเขาไม่รู้ล่วงหน้านะฮะและในที่สุดเนี่ยเขาก็จากไปโดยที่ไม่รู้ว่าเขาไปไหนอยู่ดี Many of the virtuous people sometimes die temporarily and have some experiences of the world after, and they have come back and told their stories. หลายๆคนที่มีคุณธรรมเนี่ยนะเขาบางคนมีประสบการณ์ที่จะตายไปชั่วคราวแล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นเขากลับมีชีวิตขึ้นใหม่เขาก็สามารถมาเล่าประสบการณ์ที่เขาได้พบในชีวิตในสภาพหลังความตายให้แก่คนรุ่นหลังๆหรือว่าคนที่มีชีวิตอยู่ได้ Most of these people, if they have been very virtuous in life, or at least in their hearts, they're very humble, fear God, and would like to know the Buddha nature. Then, at the time of their departure or temporary departure, they would experience many pleasant visions and the light and music of heaven. คนที่มีชีวิตในโลกนี้อย่างมีคุณธรรมเขาเนี่ยเวลาตายไปแล้วเขาจะได้มีประสบการณ์ที่สูงส่งอย่างเช่นได้เห็นแสงได้ยินเสียงซึ่งเป็นดนตรีแห่งสวรรค์ But we don't have to wait until we die or temporarily cut out from this world in order to know these visions and in order to discover heavens or nirvana. We can do it while we are still alive and healthy. แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรอจนกระทั่งเราตายในการที่จะค้นพบหรือว่าได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับนิพพานหรือสวรรค์นั้นเนี่ยเราสามารถที่จะมีมันได้ตั้งแต่เวลานี้ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ Most of the people who die temporarily what the doctors call clinically dead and are resurrected again, they have related the feeling of happiness and blissful kind of change after they have experienced heaven and light from heaven during their temporary exit from this world. หลายๆคนเนี่ยมีในสภาพซึ่งหมอเรียกว่าตายแล้วทางคลินิกนะฮะคือถ้าตรวจทางด้านหมอแล้วเนี่ยปรากฏว่าตายแล้วแต่จริงๆแล้วเขาตายไปชั่วคราวแล้วเขาก็ได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับสวรรค์เกี่ยวกับบรรยากาศที่สูงส่งซึ่งเขาสามารถที่จะกลับมาบอกเราได้อีกครั้งหนึ่ง Oh no, I'm dead. And as I'm having that notion, I start to take in the space that I'm in at the time. And it is that, it's literal space. And I could see like the earth's faintness like in the background, not too far away where I couldn't make it out and not too close where I could see the details of it. And then around that, it's just like galaxies and stars and the cosmos and
the brilliance of that alone, it like took my attention. It was so demanding of me at the time where I couldn't even think about my family. I couldn't think about my kids, my ex-wife at the time, my twin brother, and all these people I come to love. It seemed like it was just a distant memory of what I used to know. He said, "Do you want to go on towards God?" And I knew what he meant, and I was excited. My soul flew away immediately towards this huge light, which kind of looked like the sun. But I knew this was God. And as I was flying there, I felt people's prayers pulling me back, and I could hear every word that they said. And I remember breaking through the prayers like, okay, whatever. I've got to go meet God. It doesn't matter. And I know that sounds sad to people who are praying for someone that they love, that someone might actually just fly past this. But maybe it also gives hope that people are so excited to meet God that they're beginning to feel that love, that perfection, that it's so much better than this world. And that's what I was beginning to feel is, I feel so good. This is what I've always wanted. This is everything I've always wanted. And as I was moving towards God, all the wounds of childhood and teenage years and early adult years were just being healed. I didn't feel like the same person each moment. It was as if people now do meditations and cleanses and downloads, and I feel like, well, you can't beat that one. That one's the best one. Just God's pure love just shining through every part of your soul and reminding you that you are a part of God, that you are love, and that you are loved, and that you are safe, and that all is well. And then the closer I got to God, the less I wanted to come back here. And the minute I started having those thoughts, it was almost as if an energetic wall came down and I hit it. According to the research of many doctors in different countries, these people have experienced the positive change the most when during their temporary death they can see the light and hear the music from a higher sphere in the universe. ในบุคคลเหล่านี้เนี่ยทางแพทย์ก็จะกล่าวว่าเหมือนกับมีประสบการณ์ทางด้านบวกนะฮะเขาจะได้รับประสบการณ์จากแสงและจากเสียงในขณะที่เขาจากโลกนี้ไปชั่วคราว And this kind of light musical teaching is our own Buddha nature, our own wisdom, which each one of us possesses and can always make use of in our daily life and for our liberation. และประสบการณ์ทางด้านแสงและเสียงนี้จริงๆแล้วก็คือธรรมชาติแห่งพุทธะในตัวเราเป็นสิ่งที่ตัวเราเนี่ยครอบครองอยู่ซึ่งสามารถนำเราเนี่ยไปสู่ความสำเร็จในชีวิตได้ In order to awaken people of this world to get to know the light and the teaching from God or from Buddha, many masters have come to this world and graced our planet with their eternal teaching and unconditional love. ในการที่จะมาปลุกให้ผู้คนเนี่ยได้รับเสียงจากสวรรค์หรือว่าแสงแห่งสวรรค์นี้เนี่ยมหาอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยจะต้องมาในโลกนี้เพื่อที่จะมาปลุกแล้วก็มาช่วยให้คนที่อยู่ในโลกนี้ได้รับประสบการณ์เหล่านั้น And it's because of their sacrifice and compassion that we have some great teachings left over today, and that's why our planet has evolved and become a better place for everyone to live in. เนื่องจากคำสอนของมหาอาจารย์ในอดีตต่างๆเหล่านี้เนี่ยทำให้เรายังคงมีคัมภีร์หรือว่าคำสอนที่หลงเหลืออยู่ให้เราได้เห็นจนทุกวันนี้แต่สิ่งต่างๆที่ท่านอาจารย์เหล่านั้นสอนเนี่ยช่วยให้โลกของเราเนี่ยที่ผ่านมามีความสงบสุขมากมาย Those great wise teachers of the past and sometimes present have always told us the magnificent, unspeakable glory of the other side
of the world, of the other side of existence. We might call it fourth, fifth, seventh, ninth dimension in the scientific terminology. มหาอาจารย์ต่างๆเหล่านี้ทั้งที่มีอยู่ในอดีตและในปัจจุบันเนี่ยต่างก็พยายามส่งข่าวสารเกี่ยวกับสิ่งซึ่งสูงส่งมากสิ่งซึ่งไม่สามารถจะบรรยายเป็นภาษามนุษย์ได้ซึ่งมีอยู่ในอีกมุมหนึ่งของการมีอยู่นะฮะ In order to continue to preserve our planet and to elevate the spiritual atmosphere as well as the wisdom of this planet's people, we must practice the way of the masters, the way of the Buddha. ในการที่จะรักษาความสงบสุขหรือว่าช่วยยกระดับของบรรยากาศในโลกนี้ขึ้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามหรือรักษาสิ่งที่อาจารย์เหล่านั้นสอน That is to be a good and virtuous person in this world, and we must also learn to open our wisdom, open the door of illusion that separates us between this physical existence and the spiritual world. นั่นก็คือเราจะต้องพยายามเป็นคนดีและนอกจากนี้เราจะต้องพยายามหาทางที่จะเปิดประตูอันสำคัญนี้ให้ได้ประตูนี้แหละเป็นตัวกั้นระหว่างโลกนี้และโลกในระดับเหนือขึ้นไป